Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, parhorasan madihita saluhutna naro madohoti pesta perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Selamat hari Natal. Edehon hamu madi Jahoba edenai baru sada ainunga dipabain ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai dohot tanganna nabadiai ibana. Tado mamauliate tu debata na mangaramoti perdalanan ni Huriana. Jala di bagasan sadarion tapatu pado parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nama buan halua odot hanguluad dihita. Ala balgani holongna tu saluhutna tinopana. Dile hodo anakna nasasadai. Asa unang adong namago nanggo sahalak pesian hita. Alai asa taruli hanguluan na saliling nililingna. Ala ni idi bagasan olop-olop dohot las niroha. Maridima hita. Nung ngajupang muse ari pestai. Hudulma kita. Nunga jupang usiari pestai, hatu turi Tuhan Yesusi, Tuhan ibadah siang surgoi bebatu. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi porbadia na tumapalangi dohot tanoon, amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, pape tu ibarana, tua barana do sogot harajaon, jalabahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng nileleng na, raja ni hadamion. Endeon hamuma eddenai baru di Jahoba, endehom ma Jahoba, ale sandok tanoon. Pajojor hamuma, di tonga-tonga ni akka, nasi pelebegu, hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso, halongangan
akan nabi nahenai marsobba mahamutu Jahoba marpahian na marhadohoan akahitir mahamu maradopon ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Maratang yang mahita, ale Tuhan Dewata manami na di Banua Gijang, marho amadoho tuhami halak pardosa na dangolon, alani idi leon hodo anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsia jalan dapotan hanguluan marhite sian ibana, na mangido mahami no angin tuho, suruh matodim na badiai tu rohanami, asa manahan hami sahat tu di ujung na, di bagasan haporsiaon na sitong, jala asa martua hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maridde mahita. Tangihon ma patik ni debata di minggu na parjolo parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion imana dar surat di Filipi 2 ayat 12b mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluan muna ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoan mahami, ngagulahan ng bartapatik mi. Amen. Maredde mahita. Ucapkan Yesus
Tato poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan Debata manami, Tuhan nami Yesus Kristus, hodo Debata pergo naso hatu dosan, sitop panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom, manopoti dosa nami akka nahula hami, marhite sian pangalosyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang siak pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natamas itu tu doho nauhum hami alani dosa nami alai nator sol-sol baik gido hami nuangen alani asima roham di hami ale debata nami pardenggan bahasa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sama dosa nami salhutna jala sai suruh matod dim tod di perbadia tu roha nami be asa tarbain hami mangoloiho di bagasan natigoran dohot habadiaon gabe saat hami Tuhan ngoluan na sora suda na pinarbagabagam diakana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do pagkaholong yon ni debata di Portibion. Pola do anak na nasa saday di lehon. Asa unang mago ganop na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling nilileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marid mahita. Tangihon hamu mahatan ni demanda turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di Pesalmen 57 ayat 112 Jehovah do raja marolopolop matan on marlas ni rohama pulo-pulo akan nalaini. Api merdalat di jolona mangaton akka alona humalia. Malala do akka dolok songon pantis maradopon boh ini Jehovah maradopon boh ini Tuhan ni sandok tanoon. Ikon tarurak sogot sure akka si somba aji-ajian akan apa puji-puji diri nami gana-ganaan ikon marsobba tu ibana do sude akka de batasi liban.
Ai hodo hale Jehovah nasun timubul, gumonggom sandok on, tumibul situtudoho, sian nasa debata sileban. Sai tersabur do hati uron di partigor, jalalas ni roha di akan ujur marroha. Ido sahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata, jala na upe opsa. Amin. Mari demahita. Tidak koma hapor siotai songon na hina tidak konni dongata sa hapor sion di sandok portibion rap pahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na so tudusan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sadai imana tinubuhon si Maria nyagabe-gabe siaton di porbadia andorang suhabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silantus na mate tarpajal do ibana di hawak penusilang na tuat tu banulotoru dumitanom na mulak mangol di hari patuluhon na manaik tu surgo da hundul siamun di debata Jehovah pargogonaso tu dosani isi mebana pe mau susutan doon manghumi halak na mangulu dohot na made au persia di ton di porwadia ngaladong sada huria na badia huria atau pandala Kristen akan abadia dohot dahasani dosa dohot dahatain na mandong so daken ni halak na mate ngade nguluan na surah sudah. Titing Marsogot Kamis tanggal 26 Desember 2024 tapatu pada pesta Natal napa duahon masuk mulai pukul 10 siawit radi mahita madohotisa marid de mahita huhutma tapapungu peliata sada a dohot sadabi.
damini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Tatangihon mahatani debata jamita di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus sadarion. Imana tersurat di Heber bidusada ayat 5 sahatu ayat 12. Heber bidusada ayat 5 sahatu ayat 12 songonomma hatana disi. Aitu suruh-suruh dia meheadi dok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang ahu do gabe amana jala ibana gabe anakku alai dinana yang togihonon namu setu portibio nibana na parjolo tubui di sima di dok ikon marsinggang tujulona sude akka suruh-suruan ni debata didok donian taringot tu akka suruh-suruani ibana mabahin alogo suruh-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona alai taringot tu anaki didok rodi saleleng-leleng na do habang sami ale debata tukot hati gorad do tukot harazaun mi dihaulongi hodo hati goran jala dihagigihon hodo hajahaton alani ido dimiakkot debatami miak halalas niroha tuho ale debata sumurung asatu akka dongammi dungi ho ale Tuhan paujak kota nood dimulanai jala jadi-jadian di tanganmu do parlangitani mago do akai muse alai totong domian anggoho laho buruk doi saluhutna songon ulos songon sappe-sappe balunom muisude gabe mubama alai anggoho laustong doho dang masohot akka taon mi ido sahatna tabe selamat hari Natal madihita saluhutna hamunak kadamang do dainang mamonai zamiton tubuh masada sukus-sukun buasa pola di patudus-tudus Yesus itu akka suruh-suruan songon na diturpukon mengapa Yesus dibandingkan dengan malaikat-malaikat sasitong nadang nana yang membanding-bandingkan akka manginang alai laho memastikan do bahwa Yesus tidak sama dan bukan salah satu dari malaikat itu memastikan alaniaha matsetorop dosian kalangan nihalak Yahudi nama dok manang mengakui Yesusi imasada sia suruh-suruani do ibana dia adalah hanya salah seorang dari malaikat. Adong musedo nama dok Yesus sidang pola mibar tidak berbeda dengan para nabi-nabi yang lain yang disebutkan dalam perjanjian lama. Jala toropdo nama dok sarupa do Yesus dohot akat tokoh-tokoh na adong di perjanjian lama ima songo si Abraham, songo si Ishak, si Jakob dohot akka natagoari songo tokoh-tokoh na terkenal di Alkitab. Ido baneko di patorang dang sarupa Yesus dohot akan natagoari nak kaningani. Di patorang panurak buku Hebedorun isi do Yesusi asa adong pangatusion na denggan supaya ada pemahaman yang baik. Tujuan na laho pahoton haporseaon semakin meneguhkan iman mereka dalam menjalani kehidupan. Alani dok kadamang dok dainang apa yang dicatat dalam surat Ibrani ini mungkin bagi kita juga sulit dipahami secara logika. Karena kita sendiri terkadang dalam benak kita sering mempertanyakan dan bagaimana status Yesus Kristus
dalam kehidupan kita, dalam pemahaman kita. Aito horon na Jesus on anak ni debata. Apalagi magudang di sosial media, khususnya di YouTube, perdebatan-perdebatan tentang kemesiasan dan ketuhanan Yesus. Toho di bana anak ni debata manang ngedang. Karena logika sudah mulai bekerja untuk memahami dan mengenalnya. Alai suku-sukun na di biddu sada ayat 5 ima mengurupi hita lahu memahami secara intelektual bahwa Allah tidak pernah memberi pernyataan kepada siapapun selain Yesus bahwa anakku engkau telah ku peranakkan. Bui mazuak kamanginang tazaha ayat 5 di bahasa Indonesia matazaha rakmahita majahahon ya. Dan aku akan menjadi bapaknya dan ia akan menjadi anakku. Asing nitu Tuhan Yesus dang adok ya di dok debata songoni madokon anakku doho sadariod doho hutubuhon. Laos dipahok ma pernyatani sian ayat onom satu toruak kamanginang menegaskan dan paling tidak ada 5 penegasan tentang Yesus Kristus. Nah perjulo ima bahwa Yesus itu adalah anak Allah, anak ni debatado. Nah paduahon sudedo akka suruh-suruhan semua malaikat tunduk menyembah dan melayani Yesus. Akka parhobas na do akka suruh-suruhani. Nah patuluhon Yesus bertahta dalam kerajaan Allah dengan tongkat kebenaran, bukan dengan kekuatan politik. Karena sejak dahulu dinasti-dinasti kerajaan-kerajaan dibangun dengan kekuatan politik dan kekuatan militer. Bahkan negara-negara modern memperkuat dirinya dengan pertahanan. Tapi Yesus dengan kebenaran. Hasitongad do harajonna. No papaton Yesus adalah Mesias yang diurapi. Yang diurapi Tuhan. Doh napalimahon Yesus memiliki peran dalam penciptaan. Molo persyazaran di perguru malua kangai ba ini. Ahado lapatan ni molo dok debata di Kejadian 1. Itatopama zolma tumiru rupatta. Bahasa itatoppa. Bahasa hutopama. Ay tunggal do debata. Itatopama mari. Ada yang diajak dan di sanalah kita bisa memahami Tritunggal Allah. Sarupa doa kamanginang to di Purbadia pe dang to di Purbadia dang ditiki ari Pentakosta adong ibana. Alai sia mulana nung adong to di Purbadia. Di mulana di topade batama langit doh tanoon adong mamuse bagian lima do kedungi mangareak-reak ma todini debata di atas nih. Itulah membuktikan bahwa Yesus bukan ada sejak hari Natal, tetapi sejak mula penciptaan sebelum dunia ada. Sian hatorangan idok kadamang dok dainang nuang hitape disukut do taringot tu panadayota tu Yesus Kristus. Nata pestahon hatu tubuna sadarion. Disukut do hita ise do Yesus di roham. Siapakah Yesus menurutmu? Karena pengenalan ini akan berdampak pada bagaimana kita mengandalkan Dia dalam kehidupan kita. Jadi adong dua kamanginang garis lurusna, benang merahna. Bagaimana pengenalan kita kepada Yesus Kristus, maka akan berdampak pada bagaimana kita mengandalkan Dia dalam kehidupan kita. Ay murado mado amanginang Yesusi Mesias. Murado madok Jesusi anak ni debata ganup ari permingguod do hita madokon au porsea. Porsea di debata ama, porsea di Yesus Kristus, porsea di todi perbadia. Murado mabain madokon. Nah, ya do Apostol Paulus mardalani
di Aeropagus, adong sada Aeropagus ima tempat pengadilan ni halak Romawi. Dungi di dama sada tulisan di batu madok kepada Allah yang tidak dikenal. Tazahazo manginang Kisah Rasul 17 ayat 23 di bahasa Indonesia. Ya. Dan melihat-lihat barang-barang pujaanmu, aku menjumpai juga sebuah mezbah dengan tulisan kepada Allah yang tidak dikenal. Apa yang kamu sembah tanpa mengenalnya, itulah yang kuberitakan kepadamu. Nah nang didok di sonak kadamang dok dainang, boy masa do nang hita pesongoni, boy masa do hita namar Tuhanon, namar ugamoon, tahaburjuh marhuria alai secara lengkap dan sempurna sian sudut haporseaon dan tatad dai sisa tongna Jesusi dalam konteks keselamatan. Boy masa doa kamanginang porsea hita di Yesus Kristusi alai holan sebatas si alusi tangiang. Hanya pemilik kuasa yang hanya menjawab doa. Ujung na olo mata bayi kamanginang gabe hanya sebatas mantra. Tabay matangyangi songon namangi do si pangano do sinu mod dilapo. Tadaftarhon menu dungita liam ma tu parhubas nai tapai mama molo songon naliling muruk mahita alang saunari doda boy do songon dia katangyang taala hola disido tatadda Jesusi hola sialusi tangyang molo somaralus tangyangi madabu mahita tu kekecewaan somar lapatak kabe burju seorang lebena martangyang tong do song ni boy musedo tatadda manang tahapor seai Jesusi hola sileho pasu-pasu perdagingon ujung na kehadirat tadi gereja hola mangido pasu-pasu sabing gabi lupa hita mamuji ibana morsongon naliling dileo pasu-pasui boy mahita masadi marhuria berhenti bergereja. Jalat tanpa sadar juga banyak gereja yang sudah membuat gereja itu hanya seperti lembaga sosial. Dia do lapatannya kamanginang lembaga sosialon. Uloja mengurus uang sosialna daripada patupahon panugunugu marhiti hatani debata. Gereja memang harus melakukan pelayanan diakoni sosial. Tetapi tujuannya bukan untuk memenuhi hal-hal finansial semata. Ulau nihuria do mardiakoni alaidang laho manutupi sude akka narikok di ruas nihuriana secara finansial. Molo dipatu pa diakonia sosial naneng madok do gereja hadir bersamamu dalam pergumulanmu. Alain wengok kang berbeda be. Hepeng nai nama heran porlu. Adiga do hita mamereng namar sahiti narupani. Jolo mula masa rumah sakit. Alas tapadumu manoni pertangyangan. Nungatu sibe jalalo jama mangurus akka hepengon siapa sahatok katani debata. Tado salah dosongoni orientasi gereja bukan untuk memberi uang tapi menyampaikan firman Tuhan untuk meneguhkan iman jemaat. Nama dongani dok kodeng nai. Alani boy do sahatani debata nang pesodong hepeng nang boy. Alay no nga dagi sa losol mabi mawa pola ruang gosong ibuan ngayon na. Tanpa sadar itu kita sudah masuk ke situ. Aning tujabu haminang ay mamerek kamu ay marsahiti namu. Adang pole gereja may tapajupang tiki markuran non ima Roma pengurus jadi ala pangi dua muna i gereja no marpungu ba tiki latihan no mapinasaha sosialon ngasile saibe. Dangarong saha hatani debata. Tanpa sadar inilah yang terjadi amanginang. Alanido molo tapatu pa ka diakonia sosial naneng patuduh do gereja peduli dan gereja adalah menjadi tangan Tuhan untuk menyampaikan peneguhan dakke pengi intina lai hatani de batai kosahat. Omma panadayon atong tasuliki marohatta kamanginang isa do Jesus di panadayommu
Siapakah Yesus Kristus itu dalam pengenalan kita? Sekali lagi, pengenalan itu akan menentukan kualitas, rasa hormat, dan keyakinan kita kepada Tuhan. Disuliki do rohatai. Apakah kita benar-benar mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan penguasa langit dan bumi dan yang akan memberikan keselamatan? Manak kolan sinak kaningan itu akan ataguari. Pengakuan iman yang kita yang murni tentang ketuhanan Yesus serta merta akan diikuti oleh sikap hidup kita yang seharusnya mengikuti sikap hidup Yesus. Ido polana. Jadi tegak lurus. Molo di partai-partai ido kok ikut tegak lurus do hita indakan isya toru itu gizang. Namar haporseono pesongoni do. Haporseon nasitong natikos taringot tu Yesus Kristus Tuhan anak ni debatai bana. Tegak lurus mangihutun bogas ni Yesus. Sikap hidup itu akan nyata dalam nilai-nilai yang terpancar dari kelahirannya. Sadarion memang agak unik jamita tahun. Biasanya kan saya Lukas 1, Lukas 2, Matius 1, Matius 2, Ido, Yohanes, Markus. Saya berita Allah yang dogmatis do, lahu memastikan supaya setiap orang percaya yang merayakan kelahiran Yesus tidak melulu kepada bayi Yesus yang di palungan, melainkan kepada Yesus yang berkarya. Porsiado hita kamanginang Yesus itu Tuhan. Porsiado? Songon narong do pera guragu. Alai hatari dan ha porsiado ni ido na nido namar hite hatu tubuh ni Yesuson. Dia maya kamanginang nilai-nilai yang terpancar dari kelahirannya adalah yang pertama kesederhanaannya. Kesederhanaan. Napa dua hon kerendahan hatinya. Haserepon ni rohana. Dungina patuluhon komitmen setia, tahan menderita. Yesus tidak akan pernah mau menggadaikan komitmen setianya kepada Allah Bapa oleh karena penderitaan. Hola didok dotiki, ali Tuhan, ali amang itap nina tarbain salpuhom ma, panginumonon itap mina tarbain. Alai dilapik domuse, alai unang masak kapu sakam. Itulah komitmen setianya nanang patuduhonon di tonga-tonga ni perayaan Natal. Alani dok kadamang do inang na parpudi kelahiran Yesus menjadi jaminan bagi kita, bagi orang percaya. Sebab dialah yang membuka pengharapan baru dan ini akan menjadi sangat penting karena barang siapa yang percaya kepada Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, maka keselamatannya digaransi. Adong garansi haluan. Dang mungkin bejong, dang mungkin be marisuang, dang mungkin be sia-sia habuluson. Kerendahan hati ini akan aporsea, kesederhanaannya dan kesetiaannya tidak mungkin sia-sia. Dan kesetiaan ini diuji dalam kehidupan kita saat ini tentang bagaimana kita menghadapi kehidupan yang dinamis ini. Ini menjadi sangat penting karena barang siapa yang percaya kepada Yesus Kristus telah digaransi. Ikut bersama Yesus Kristus, dia akan selalu mengalami kebahagiaan yang rohani. Berdampak apa yang telah diyakininya. Atau kadamang do nang tapes tahom manatalon las marohata alai taingo ma. Nang tiruot ta Yesus. Yesus na serep marrohai, na toru marrohai, dohot na satia sahak ro di ujung na. Amin. Mauliate mali Tuhan, nunga hujalo hami hatam di pesta Natal na parjuluon. Mangajari hami satung bulus rohanami makaporsiay, Yesus Kristus Tuhan nami, anakmu na sasaday nang nilehom mo bain hanguluan nami. Dadaholan na patuk hagyo nami. Dadaholan na boy mga lusitang yang nami. Dadaholan na mga leop pasu-pasu alay lubi siyani. Silehon haluaw do hanguluan do ibana. Na manop palangit dohot tanoon, dohot na memelihara ngulu nami. Atong sa hujakon hami may Tuhan. Ang giatuk di hami gogo bisuk, maniru Tuhan Yesus di haserepon ni rohana, di kesederhanaan na, dohot di komitmen setia, maradupon hoale de bata ama.
asa rap hami dot ibana di haluauni. Pasu-pasu mahami saluhutna dinalaho madalani ujungi tahun 2024. Yesus na tubui saya totong mabongot tu bagas rohanami do tu bagas nami. Asa gok dame ngulu namion rap dohot sudi pangisine bagas nami. Pasu-pasu huriam asa tuk gogo laho patupahon pakobasion na dumenggat tujuluanon. Lasongoni makana pinarsita ni ruwab ni huriam. Saya homa Tuhan na patupahoni dinasida. Anggiat jupangan dinauli dohot nadenggan sian asin ni roham. Jala lubisiani. Lehon gogo dohot hasabaron. Ati tungdang maralus do piak katangi yang pangiduad dohot na pinarsita ni rohanami sa luhutna. Saya hopa tu gua porsion nami. Ditikina na lehet. Sudi tang yang nami alusam mude ho Bartolomo ni roham. Pabengek marohanami pay mahoni hut di bagasan hasatiaon. Dohot haringgason mula-ulaon. Marhiti Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mari demahita siya buku de nomor 56 laus tapasaha mapiliat tanapa dua dohot amplop tu Natal. Sayro mahamuna
Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, masuhatama ulaon na badia. Adorang so tamulay, pinabotohom matu sude ruas ni huria. Naso makatidakon haporsiaon manang naso malua dope. Dohot aka ruas ni huria, natongon hona ruhut parmahanion pamicangon. Asa unang majo pasidohot di ulaon na badia di bagasan sadarion. Tapasonang marohata, maride mahita. Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramo tiati-ati muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham, topok mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon perpadanan na badiyay, lehon matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami, pergogoy mahami maswadahod diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangului, saitaiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naong pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton perpadanan na badiyay. Di baheni tatibang majumulo, manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang isisian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan nadohot marulaon na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedidak dati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasiani, tung gotapon hamu mahosom dohot lateni roha, alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiyay. Dibaheni tatak kasih majolo rohatabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jongjong ma hamu. Di parhatutu rohamdo, halak pardo sahosian hatutubum, dohot alani pangalau sim dipatik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangi do roham neng malua honwaing siad dosam,
molo songoni roham. Dogma olo. Di parhatu to rohamdo. Naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon mate dohot mulak mangulu humokopho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu tu roham. Dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham. Late ni roha dohot hosom ni roha. Akub ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangrasahi ho. Jalana olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham. Dogma olo. Atong tapau dukbe marohata. Jala tatopoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot. Molo balosonommu tuhami hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop hami. Ala ni i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesama sude dosa nami. Jala lehon tod di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala na mauas dia sini rohani debata. Saisaha matu hamu na hina porsya amuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna nunga sesa saluhud dosa muna. Marhite-hite debata ama anak dohotodi parbadia. Amin aliama namina di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horonap punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling ni leleng na. Amin. Hudulma hamuna. Mari demahita. Oh Yesus Nasidea, ihana binasira, doa untuk daunan, ujung tahira, warunang hosahari, Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu bornginai uju tarjehe iban. Di dogma mauliate. Di ponggolima di parleho matu sisian na huhut ma di dok. Jalo hamuma jalapangan ma. Dagikku doina ni lehon tuhamatean humokop hamu. Bahen hamu masongoni. Bahen parningotan muna diahu.
jala dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani. Di dogma mauliate. Di dogma tu sisianna, jalo hamu ma jala sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru ma marhite-hite mudarhu. Nabi nahen bahen hasesaan di dosamuna. Sai bahek kamu masongoni, bahen parningotan muna diahu. Atong nunga radesude, ida jala dai hamuma, dengan basani debata.
maju pengasih roh Dia nang magoi hiang Tuhan Yesus marasi roh Dia naliluna hina Nuai hutan datu haki Parasi roh bolori Parasi roh boloni Ibahen godang di dosaku Tuhan utama Hapero Yesus di padamu Aus hidup di mata Mudarna nabadiai Pajong-jong pardomu ani Pajong-jong pardomu ani On behola wasini roha si pangasahononi si pujio kudo Jehovah Durona pamatahoni Unduk hutas rohaki Memuji asih rohai Memuji asih rohai Yang koi dang tararagahon Mainu di mana hape Saya simi upang asahon Ditangi aku sasude Matepe alas rohaki Perdigot asih-asibi Perdigot asih-asibi
Tuhan Yesus Kristus, jalo kamu mah jala insian. Udar budoi, anu seon tumoko kamu bahin apesaan ni dosa bukan. Ima mangarap, jala pahot roh kamu nama kaporsai ibadah. Asa di hamuna kamu buat lapura sudah. Amin. Mari dihita sian buku de nomor 3 ayat sada rim mahita jongjong. Tuhan debata aleto diku, jalan asa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku, jala unang tung halupahon dengan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala parasi roha godang, dang dibahet tu hita nahobar tu dosatta, jala dang dibalosot tu hita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakon nado, asini rohani Tuhan debata di akka namak kabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhod debata holong ni rohanai tu hita, dinamate Kristus humokop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olak nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Tatangyakon ma peliata. Ale debata amanamina di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siyang hami pelianon pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
Ale Tuhan debata na totong na somarmula na somarpasohotan. Upuji hami maho ala saut sudetahim nang sinakapmu adorang somaruzahad dope hasiang anon. Dang tarabat sibolis sakapmu. Dang sudda tahim na badiay dibahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani. Dibahe ni mauliante marohanami tuho. Ala nang saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa hamatean dohot sian uhum jala masohot hami mangulahod dosa. Oppe saya si maroham di hami tugihon mahami tu anakmu. Saya bahem mahami gabe si luam tu ibana. Asa upani halozaon na hami ala natinaon na berniti dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sa isungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaommu, dohot haroro ni anakmu gabe zolma, laho panguluhon hami. Sa isungguli maakaparhalado ni huriam mamaritaho barita na ulii, tu sa luhut halak. Nang patara sa ngapommu, jala nang jupang dame dohot hasonangan. Sa lehon mapitu na ukap tu halak naso tumadaho, dohot tu parugamo na asing, asarona sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhut panggonggomi dohot akasuruan na. Asa diboto na sida nang dilehon ho, raja jala Tuhan na sumurungi, rodi saliling nililing na. Say lehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targogot. Say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude, akka na magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harazawmu, say saut malomo ni roham di banwa tungaon, songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay hono na puna harajan Tuhan rodi hasangapon saleleng Mulak mahamu di bagasad dame jala jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Tong mama si jalang di zulo hitak kamanginang tu zulo mahamuro. Iya, pinagino matuhita teh. Sianom makaluar, asaboy masuk sian pintu jolo.
siap itu keluar, siap itu belakang mah haruar. Asa boy akan masuk anu siap itu dulu. Boleh ate.